Ciao Pupite. C'était dans quel sens déjà? Comme ça ou comme ça? Comme ça, 1 cm de chaque côté, il disait. Montre-nous comment on fait l'échapper au feu. S'il te plaît. On va essayer de ne pas se couper un doigt au passage. Hop. Et de une. Une petite incision. On la voit pas. Il veut pas me... Ah, voilà. Cette vitesse, on n'est pas arrivé. Je vais t'aider peut-être. Je pense que ce serait judicieux. Ça t'intéresse, non? Oui. Ça va être ses premiers marrons. Oui. La poêle est prête. Une belle poêle à trous. On l'avait acheté où déjà? Chez Brico, je crois. C'est parti. Un qui bouche. Laisser dedans ou je tienne? Il faudrait que tu arrives. Ça se pose, hein, je sais pas comment ça marche. Secoue un peu peut-être. Check it, check it, check it. Check it, check it, check it. Check it. Check it, check it, check it. Fais gaffe parce que le manche, il n'y a pas de bois, donc ça va chauffer en moment. Ouais, ça va, c'est bon, je t'avoue, c'est plus le visage qui chauffe. Plus le visage. Je ne vois rien du tout. Ah, un peu là. Pas trop ce que ça donne. Continue encore, hein. Lui, les siens, ils sont tous morts quand ils sortent. Ils sont protégés par leur coquille, non? Je pense. Mais intéressé, lui. Et à fond. Oui, j'ai vu. Non. J'aimais trop quand j'étais petit, quand on se baladait dans Paris et que il y avait c'est souvent des petits Pakistanais ou des... C'est raciste, je veux dire un peu raciste. Il y avait des mecs qui vendaient des marrons. Il y avait des mecs, qu'est-ce que je les aimais ces mecs qui vendaient des marrons dans des petits papiers journaux en cône. Ouais, avec leur caddie le long des galeries Lafayette sur le boulevard Haussmann. Ah ouais, c'est vrai. Ils faisaient ça avec des caddies après. Moi, à mon époque, c'était plus des... Depuis longtemps, c'était dans des espèces de tonneaux. Des tonneaux? T'avais trop un tonneau, toi? Non, mais tu sais, des trucs comme ça, ronds. Ça fait comme un tonneau large avec l'eau. Eh, ça commence à être pas mal. Ah ouais. Tu vas te brûler, toi, attention. J'ai envie de dire, je pense que c'est bon, hein. Tu crois? Vas-y. Bon. On a bien éclaté, hein. Tous. Tu les laisses Peut-être faire le tri de... Bon, vas-y, laisse remettre. Non, peut-être pas tous, mais... je sais pas. Faudra un petit ballon. C'est parti. Ne me vole pas, ne me vole pas. Je peux que ça finisse par terre parce que sinon, il y en a un qui va.
Maman Noël. Il chante, les marrons. Attends, les blancs, ils chantent. Hein? S'en fout. Sans oublier les copains. Et on fait doucement. Il est beau.